Haino hailam sogo khajani takute buku songrong no somung channel tinike tui phejau ka a songnan henenge phaidani video pai sang norok nai tongni ke norok ang bahai ke a song norok nugui man na hadi ora a na khobong ka katla bahan ke obono ka ham ke a no sui na khang poriskar khaiye bajinani bagai inke tapo angoro som ki sari re nai bajinani bagai tarpore ke suti ki sari re nai norok nakhai moso guri buri mano te lebu butui buri mano lebu butui re ka ha thok rok pa na ruwe buli nai mano ta ba hai ke angkai som suti simino bul nai ekdom kaham kai no buli nai te kun phana riya kaisa kai no jotono buli re bayana som suti ba hai ke no buli re khangkai kaham ta mane a bising ro som hap kangkai a bazar ro belai no thogabani bagai ke tabo rest tonai bono srapsa nahadi reston mane yagulo tabuk baji nai ang 5 minute reston kha yao karai bo box haka thogru no karai box haka karai tungkhanga ang thogrka tak thogbo tungkhang kai tawa a baji na sinai ama hake no ang thokom no rkha thokom no a baji nai tai muibo songsi nai hinai nahadi phone tamri rekha norok nakhanga thok kabang ma rui phano baji mano a kabang khai hinge mui rok sana bahai hinai no angkai thokom khaino a baji kha nahadi tola chak sai phaike angka o jorao a phirogi manga kuno srabia ta bahai ke kachak ngai thangai phirok angkai kuno srabia aba haike no kachak angkha tai baisa diki bo mung khangka ang ta tikhlai sinai nahadi aba haike kachak angkha cheram khaiye gobono tabuk tikhlai nai tikhlai mani yagulo thokka hampe sokore tikhlai ke angkai tabuk haino hai taisa baji phironai tau bahai no phontam no rui baji nai mo haike no jotono kachak khai obono bo baji phinai ta abono bo ke kaisa koimong norok ni thani norok jodi no ani channel kataleng tongkha ke norok ani channel subscribe khai redi tai ani video no like di tai share khai di nong ni friends tai family rong no norok ni hamjamang belai no nango ang jotono tikhlai na ba kyang ko jorawa aluk no bo kisa baji na sinai aluk bo kisa rana nayo kai aluk thokjakmani bagai ta angkhai aluk thokjakmani bagai aluk nai norok nangkhai aluk no rioi bo tongmano aluk rioi bo songoi chai mano ke nahadi mo haike no ang kuno som suti ro roliya a baji mani aro no som suti nangjak tongo hnai ang aluk simi kisa kaham kai baji nanai nahadi munui thanga mane asu muya kho kisa chak kachak khai na khata aluk no ke tabo aluk bo ngai thanga ka aluk bo jotono tikhlai bai sinai nahadi ang a baja tai aluk baja jotono tikhlai bai kya kaisa plate no ke tang mui songnan digi thangse nai ka ang to o thogono songnai thok kom khaino songnai o thogono nahadi ang tejpata kaisa ri rekha tao moso kothoi ri rekha tejpata moso kothoi tarpore kai asta jira belai no a mui rok motomo thobo ke asta jira kachak ngai bahai motomoi haike hangkai tabang orobo huljak পিয়াজ মশো gothang tarpore risum haising huljak no ri rekha norok nangkhakai risum no skip bo khaimano a songpur ro risum riyai bo tongmano ke angkhai bebang no rui chao thogo aboni bagai ke ang obono mix khaikya jotono piyaj hasing risum tei mosho gothang huljak no ri rekha ke tabo bono bo mufun nai gothang bahaira rohonai aba haita ke nahadi mo haingkha munkha mo haike no munai ter ke tabo o jorao asta mosla ri renai ang asta mosla tabo jira 1 চামচ ri renai jira rebai mani yagulo doina powder ki sarnai norok nangkhai riye tongmano hinke mosho kothi guri ki sari rekha ke tabo bono puila mix khaina agarnai ke tola srabai tongnai sabon bagai mix khaina nai dry ngi haike blabon bagai khamnani chesta tong ngi mano aboni bagai ke tabo jorawa ang suti renai mix khaibe mane yagulo suti taisa ri pinai suti roi ba haino hai mix khainai mix khaiye bono mufunai gothang bahaira rohonai mosla rong no nahadi aba haike mix khaina khangka tabo o jorawa ang tomato boronai tomato a hangke belai no thogo angke angkai tomato ni chikon khailiya kisa
kolo kolo khai patla patla khai helep ka ke tabo somrenai tomato rui somre khangka tomato date no goliwo tabon bagi somri rekha muini onusare ke tabo haino hor kom khai no bono mufunai tomato to tabo kara kara khwaben bage hor kom khai bono gelerna nangwaben bage ke jotono ang mix khaina khana hadi tomato bai mosla no mix khaina khangka tabo kholobi hor kom khai bono toni tonai haina hai khulogui naifika angka nahadi mo haingkha golinani surungkha tomato kisa norom kha abo haike no kholobo kolo khainai bono hor kom khaino abo haike no tabo haina hai koli rebai khangka tabo haina hai kholobi riphinai obo haike no hor kom khai kholobo kolo khai bono mufunai tangka kholobi riphinai haino hai khulogui naikha nahadi tomato gole kha hingke bwtui rok ranbai khe ang to thokbo asuk krliya kom khaina songka je abaji man thokbai ke tabo o jorao mui bwtui ri sinai jotono dry khangke ang mui bwtui ri rekha ang tui thanda no ri rekha norok nangkhai tui kutung rodi tui kutung rekhai to belai no kaham tate no mui buno tai ro mui ni color rok bo bai ang tui kutung rekhangkai nahadi angkhai tui thanda ri rekhangkai sungno ri rekhangkai tabo bono kutung renai kutugui phaike angke arok aluk rok resinai ta angke tak bono kutuk renai nahadi bugal khai kutugui phaisuk angke o jorao bai aluk no ri sinai nahadi lukhlai ri rekha angke tabuk bono kisa koli ri renai koli kaham kai kutuk renai ko butui rok bo taisa ran renai ta aba haike no nahadi ang koli ri rekha mo haike sa khangke ano khena thogu angke khena thokjago butui ekdom o tomato butui belai no kothongo arogongke gaba haike no kutuk rekha nahadi mo haike engkha butui ranani suru engkha tabo kisa norok no koli funugano nahadi mo haingkha gonong na naikha butui aboni bage engke tabo haino hai tai srapsa bono haino hai kutuk riphinai taisa jotono munbai kha abo munkha aluk bo munkha engke sabo ang hai a thokjak angkhe mangso hinslai a thokjago norok comment khaide ang hai sabo bisi a thokjak norok buda thokjak ke nahadi ang hor off khlai ri rekha ekdom gono ongui thangka ekdom kothok engke amo haike aluk bo baji rejak engke belai no thogo nahadi ang tabo bono 15 minute kholobi tonai 15 minute yagulo norok no phunugano nahadi 15 minute ni yagulo engke mo haingkha ekdom naithok engkha jemon naithok asana kothok norok nangkha doina blai rok burodi anthani tini doina blai krini bag ang rei malia khakhayo norok buji mangkhana hanai ani a songmani no norok bai haino hai malai phinai taisa next video tini ni bagi sung sitang hambai।